أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمد رسول الله. أشهد أن محمد رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر. الله أكبر. لا إله إلا الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Gelî birayê Musulman, Rabbil Alemin rahmê me bibit. Rabbil Alemin rahmê miriyên me bibit. Rahmên miriyên Musulmana hemiya bibit, xweş Adem û heta dünya xirab bibit. Rabbil Alemin şifayê bo nisaxên me pinêrit. Rabbil Alemin her kesê tangaviyê deş tangaviyê derêxit. Rabbil Alemin me û malê me, eyalê me islah bikit. Kita malê Musulmana xudan dîn û reweşt û exlaq. Rebbil Alemîn musîbeta ji nav ummeta Îslamê rakit hemî ummeta. Gelî birayê bisilman eger mêvanek bo mirovî bêt û gelekî ezîz bit û mirovî ji mêje nedît bit ez bêjim dê gelekî muştaq bit û keyfa mirovî êt û mirov dê gelek berheviya kit da pêşwaziyeka ciwan bo vî mêvanî bikit. Eger ew mêvane ji dev Xwedê hat bi çawa ne? Xwe ku ew mêvane jî ruknekî ji ruknê dînê Îslamê bit, ew jî heyva Remezanê û rojêt Remezanê ne. Ez bêjim gelek ya fere em ji vê gavê xwe nefsîyen pêşwaziyê bikin û em li şewq li hîviyê bisekinin û li nefsa xwe û mala xwe de behs bikin. Ka em çi baş e bo pêşwaziya vê Remezanê? Em çi bikin bila em rojiyeka ciwan û durist bigirin? Bila rojiya me ya ev sale herêk ji me wede bidit bêje tî ferq bit ji Remezanê dî. Ne rojiyeka adî ya teqlîdî bit. Belku rojiyeka wesa bit guhorînê bêxte nefsa me de, guhorînê bêxte di malên me de. Guherînê bêxte di komelgeha me de ew em tê de dijîn. Belkî Rebbil Alemîn çavê rehmê bere xwe te halê ma bisilman e. Vî halî ji vî tengavî vê nexweşiyê ber ew astekê baştir bibit. Ev heyva Rebbil Alemîn behs kiriye di ayetê di Quranê gelek behsê wî hatî kirin. Yek ji wan ayete dibê Şehru Remazanellezî unzile fîhil Quran. Heyva Quranê û Quran ya di heyva Remezanê de nazil bî, xaseten şeva Leyletil Qedrî. Huden linnasi ve beyinatin minel huda vel furqan femen şehide minkumuş şehre felyasumhu. Eku ji heyv hat we heyv dît xaseten daîmen dîtina heyvê ji mexrebiyê dest pê dikit. Eku te zanî ev şeva henê heyva Remezanê dê terawîhê xwe kî û dê roja xwe roja dî kemil kî. Felyasumhu emre û ev e rukn e. Ruknê Îslamê dî ruknê nivêjê de gelî bira. Rebbil Alemînî gelek nimetê li gel me kirîn. Xasaten nimetê her heyamekê bo mirovî mewsimekê xêrê tînte wicûdê. An xutbe bit, an remezan bit, an hec bit, an her tiştekê hebit mewsim yêt heyn. Bêderekê deynit, xezîneyeka mezin ya deynay. Were bo xwe jê bibe. Were bo xwe hindî terbêt rake. Xaseten da feydê te yê axretê bit û feydê te yê dinyayê bit. Sedaqatê te xêrayê pitir lê têt. Rojiya te Dê 70 sale te ji cehenemê dûr girit. Qiyamul-leyl bo te hesab e. Du mahîka netîce ğufire lehu ma teqeddeme min zenbî guneh hemî têne xefirandin. Ew mewsime vija xaseten mewsimekî wekî heyva Remezana pîroz bid. Mewsimekî gelekî ciwan e mirovî tedrîb bidit. Bêşte te were tu mala xwe û aîlê xwe Ev tiştê adiyê te berê dikir dudana û zadî filan saetê filan saetê nîne bi çekê guhorînê bêxê. Da tu bizanî elîma tama birsê çi ye, tama tênatiyê çi ye. Ew xewa te hende li ber te şirîn kêm ke. Hişyar bî, ev mewsime serî çit. Bo xwe her lehzeyek, deqîqeyek ser te re nebûrt ille te bo xwe an zikrek kirbit, an Quran xwandbit, an dua kirbit. Bi ceda em gehne wan nuqta ka em di çawa pêşwaziya heyva Remezanê bigirin. Êk ji wan e mirov bi xwe dua kit ya Rabbî tu me bigehîne vê heyvê. Çiku gelek gelek tiştekî ecîb e her sal em hindek xweştiviyet xwe ji dest didin. Em nizanin em dê gehnê nagehnê. Ev sala em geheştê sala bê dê gehnê em nagehin bes ilmê dev Xwedê Teala. Çiku mirin ne bi saxî û nisaxî ne bi emrî wan e. Mirovê salih berî me gelek ev dua dikirin. Yanî daîma dabêjt ya Rabbî tu min bigehînî Remezanê û tu ji me qebîl bikî. Ev ya muhim e qebîlkirin jî. Ji wê jî şirotê di xwe yê diheyn. Pêxemberî jî em elimandin duayê dikir. Wextê heyv dît ya Remezanê îna ev dua het kir got Allahumma ehhilhu aleyna. Bil-yumni wel-îman wes-selameti wel-îslam Rabbî we Rabbuke Allah. Ya Rabbî tu ehhilhu aleyna ya Rabbî ser me de bînî. Yumin bereket e. Îman jî bawerî ye. Wes-selame silametî ye. Wel-îslam dînê îslamê ye. Rabbê min û Rabbê te her Xwedayê me êk e Allahu Ezze we Celle. Eve dua pêxemberî bî wextê heyva Remezanê ta tu her heyvek jî nî bî. Nuqta duê gelî bira wextê heyva Remezanê em giheştin înşallah bigehinê em hemî. Vêt mirov gelek gelek hemd û şukra Xwedê Teala bikit ku em gihandine vê nimeta hinda mezin. Yanî du hevalê têk bîn êkit mirid piştî saleka dî êke dîn mirid êkit xewnê de dibînit bijt wella min dît cihê vî xweştir bî şiyê wî. Gote pêxemberî bo çi ya Resûla got ma ne Remezanek ser re borî. Yanî bere Xwedê wî mewsimekê zêde girt. Bi xwe pitir ji xêra îstîqbal tê de dikir. Vêca eva henê mirov dê hemda Xwedê Teala kir. Bêjin mirovekê salih dibêjit heke miriya hîn pisyar bikin û bêjine miriya ku sax bibit. Bêjin te çi mirad heye? Dê bêjit xwezî welew saetekê jî min heyva Remezan rojî girbaya. Ya ku ez sax bibaya, xwezî min saetekê jî ya ez mabam sax wê saetê de bi xwe bi rojî bûm. Mana wê rojî çend e muhim e. Çunku cezayê wê ne beyan kiriye Rabbil Alemîn, ne hêla pîviya melaîketa be. Yani ya gotiya sewmu lî ve ana eczî bihî. Rojiya min e ez ê heqê wan dimê. Kesê şole pê nîne. Hindî sebr e û hindî rojî ye her du Cezayê bes Xwedê Teala bi erqama na hesab kir. Nuqta siyê gelî birayê ezîz bilanê mirovê Misliman keyfa wî peyva Remezanê bid. Me'lesef geleka eniya wan girêk ew ha ve dîsa ve hat û de çawa tehemilê kir û de çawa rojê girt. Birayê min wextê tu eniyeta rast û durist bînî Xwedê Teala harîkar e. Hema me hemiya ceribandî ew wilî dê bêjî ka dî kengî xilas bit ema te henî got sibey eyd e. Wellahî wesa mêvanekê serî heyveka serî her tu îhsasê pê nakî. Pêxember çi dibêje silavê Xwedê ser min da keyfa mirovî vê heyvê bit bêjit qed caekum şehru Ramazan şehrun mubarek. Heyva Remezanê ve hat û heyveka geleka pîroz e ya qedr e. Li dev Xwedê Teala, Iftaradallahu aleykum siyamehu. Xwedê Teala rojiyê tu yê ser we ferz kirî. Hûn rojiya wê bigirin çiko eve ruknê Îslamê ye. Yuftehu fîhî ebwabul cenne. Dergehêt behiştê vekirî ne û dergehêt agirî girtî ne û şeytan girêdayî ne şevek ya tê de xêra wê ji hizar Heyva pitir e. Her ku 2000 û 3000 û 10,000 ji her şirê pitir e. Wextê gotî hezar ne mana hezar bi tenê belku heta bes Xwedê zan ka qedrê wê çend e. Erê ma keyfa mirovî nayêt wextê Rabbil Alemî dergehê re vekirî çi dibêjit? Ya bisurma rojiyê bigire itaetê Xwedê Teala bike qiyamul leylê bike sedeqê bike ev dê çi dibê biheştê de. Ma ne mana wê ev ye. Ya bisurman min dergehê cehenemê girtî çênabi tu biçiyê. Hingî Xudanê Remezanê bid çiku Remezan bo Remezanê gunah dixefirînit. Wextê hemî Remezana însanî bigirit mana wê guneh namîne ser. Û şeytan têne girêdanê ew însanê bê rojî bi şeytanê digel wî. Ew însanê bi rojî bi berê Xwedê çendî murteh e. Hûn nabînin halê bisurmana wez'ê wan e xaseten yê îmanî Remezanê ferqe rojê berîngê. Ev e alameteke ku ev e fi'len şeytaniyet hatine girêdanê. Şeytaniyet hatine girêdanê. Şevek ya tê de hezar heyva xêrtir e. Şeva Leyletul Qedrî ye. Wextê însan şevekê muqabilî 80 tiştek sala îbadetê wê hêjê pitir bit. Ma caizek ji vê mestir heye? Û pêxember dumayê çi dibêje tiyê? Dibêje tiyê ji vê heyvê xwe mehrûm kiriye û xelas. Ew mehrûm bî ji hemî xêra. Ewî xwelî bi serê xwe werkir. Çawa tu roj van rojiya dixwî? Ew zade hemî caray mewcûd e. Belê kanê ew xêra, ew xêra namînit. Ma kî xusaret e? Nê Xwedê minetit min û te nîne. Xwedê bo xêra me ya hinartî. Bêjte te ebdê min, îtaiyan bike, mixabin tu biçî cehenemê. Cehenem ne bo te ye, cehenem bo kafir ye. Uiddet lilkafirîn. Nasê Quran ye. Bes heku însanê bisurman fi'la wî ya kafirî êk ma Rebbil Alemîn minet bi çeşme nîne. Nuqteyeka dî em vê heyvê inyetê bînin ku hindî wextek me hebit. Yê şwebşir şolê xwe kêm kit bila kêm kit, xewa xwe kêm kit, zadê xwe kêm kit. Hemî tişta terxan kit, guhêd xwe, çavê xwe, destêd xwe, hemî umora terxan kit, lehzêş xwe nebe illeh tu îbadetî bikî. Hindî te pê çêbit li camê be. Tu li malê be bo xwe qiyamul leylê bike. Tu li camê bî dê terawîhakî qiyamul leyla. Bo xwe berî bangêz pê dê rabe. Ewê dê paşî va wê bereket e. Nebêje dilê min a çi zarî. Welew fireka avê tu vexwî. Da tu ji vê bereketê mehrûm nebî. Eleqel hîngê qiyamul leyl thuluthul exîr e. Ema ku tu nerabî jî ji ber zadî rabe, bi xwe çar rikaet sunet bike, bi xwe dua bike. Da Rebbil Alemîn halê me biguhorit. Li vêrê gelîk birayê bisulman, li vêrê wextê pêxember silavêt Xwedê ser bin, derecê ve çû dereceyek hebî mînberek çêkir bî sê derece tê de bî. Îna dereca ewlî çû got amîn. Çû dereca duwê got amîn. Çû dereca siyê got amîn. Îna sehaba got ya Resûlullah me dî te sê cara got amîn. Got eve Cibraîl eleyhîsselam hat gote min ya Muhammed silavên Xwedê ser Muhammedî û Cibraîlê bin û hemî pêxembera. Got gote min dua dua Cibraîlî ye û pêxember yê gotî amîn. Çawa qebîl nabin? Got wextê ez ser dereca ewlî derketim gotî ew mirove şeqî bit yanî xusaret bit. Men edreke Ramazan fenselexe minhu welem yuxfer lehu fequltu amin. Heke Ramazan hat, evî bisurmanî vî ebdî hind êka wesa çê nekir ku gunehêt xwe hemiya bidite xefirandinê, gotî ew difnawî şikestî bit, axê re bit, çite cehenemê de, got min gotî amîn. Goya duê wextê dereca duê çûm, got min gotî, gota min ya Muhammed bêje amîn. Ew mirovey şeqî bit, mehrûm bit. Evê henê yê deybabê tu sax bin, çi deyk an bab an herdu. Wesa qedrê wan negirit, îtaiya wan nekit, xêr û xêrata li gel nekit, yanî bi xwe pê bidita azakirin bi xêra van deybaba, got min gotî amîn. Yanî berê xwe dê qedrê deybaba jî çend gelek e. Ya siyê got ya Muhammed, ew mirovê navê te li def hate gotin, ew mirovey şeqî bit nebêjte te, bêjt Allahumma salli ala Muhammed eve jî qîmet û bereketa selawata serdana pêxemberî selawet Xwedê ser bin. Meqsedê me ji Remezanê eve gelî bira xwe mehrûm neke. Xwe toşî dua Cibraîlî neke. Xwe ne ji wan kesa be ew ê dibêjin feqet hurîmel xeyr, xêr hemiya di vêrê de hey. Nuqta pêncê gelî birayê Busriman, wacibê me û em zanin fiqhekê, ilmekê Remezanê. Fitare çawa tê dikirin, bi çi rojî dikevit, evan tişta bizane. Yanî hin dê kengî paşî ve, kengî dê dua bi xwe kin, hindek dua ji ber bikin, hindek yanî dibêjine van e da însanê Bisirman zanit rojiya xwe ser asasekê dînî bit û dîf ewa pêxemberî kirî çawa rojî girtiye. Mesela rojiya girtî berî bangê spêdê dibêjine wê paşî tiştekê xwarî heta bangê mexrebê melaya wê dikê ewele mesela Da sabitî bi qesbekê eve sunnet e, bo xwe duayê dikirîn eva he jî sunnet e û her wesa terawîhê dikirîn eve jî ne ferz in sunnet in, her wesa rojî vê di mirovan tişta bizanit. Ê ka meselen bi çi meselen çi new'ê şirenqê rojî dikevit çi nakevit evan tişta jî mirov hekû nizan jî dê bi xwe pisyar kir. Nuqta dî gelî birayê bisilman mirov niyeteka mezin bînit, Terka guneha vê Remezanê dibêjt bes e, were safheyeka nû li gel Xwedayê xwe vekir. Tobeyeka rast û dirist bêjt ya Rabbî min tobe ye. Eku heta noke te sebrê xwe ser min kêşe ya Rabbî û te ez nefezihandîme û te ez ê sitare kirîm. Li vêrê bêj bes e, da mirov zanit ka ew mirovê îstîfade ji Remezana xwe kirî. Berî Remezanê çi mirov bî û piştî Remezanê çi mirov jê derket. Elametê di qebûlê jî eve ne, vêt Remezan bit, hec bit, nivêj bit, xutbe bit, kartîkirinê ser jiyana mirovî bikit, ser şexsiyet û exlaqê mirovî, reweştê mirovî bikit, mirovî bere baştir bibit. Eger ew îbadete wel însanî nekit ber baştir bibit, mena wê ew îbadetê wî neqsa tê de hey. Nuqta dîgerî birayet Misliman, însan berib tobê biçit. Rebbil Alemîn dergehê vekirînê tobê. Bidbişt ve tûbû îlallâhi cemî'an eyyuhel mu'minûn leallekum tuflihûn. Gelê Xudan îmana, gelê Mislimana, Gelî kiçit bisurman e, gelî zelam û cihêlit bisurman e, berê xwe bidine Xwedê tobe bikin, ew gunehê terk bikin, Rebbil Alemîn guneha dixefirînit, Rebbil Alemîn bedelî guneha xêra bi we dê nivêsit û Remezan meztirîn furseya bo me. Nuqteyeke dî gelî birayê bisurman, mirovê bisurman vê ticaretê li gel Xwedê Teala dê kit. Ticareta wî ew e, wextê ebdîniyeka rast û durist li gel Xwedê Teala bişt Ya Rebî min tobe ye, Ya Rebî ez berê bi te hatim tu jî min qebîl bike. Gel pêxemberî jî sefheyeka nîvekê bişt Ya Rebî min inyet e ez ew sunnet û û ew ewamir û newahiyet pêxemberî ew ê bo me înayn ez dê tebeq kim heger emr bidê ser serê min e heger nehî bidê xwe jê parêzim eva jî Û ji nuqteyeka dî sefheyeka nû gel ehlê xwe û mirovêd xwe û cîranêd xwe, heker dilê yekê ji bo mabit, heker ji yekê sil bibin, furseya sulhekê li gel wana bikin, da Rebbil Alemîn îbadet û taetê mirovî qebîl bikit gelî birayê bisulman. Nuqteyeka dî em çawa pêşwaziyê Remezanê bigirin? Remezan hemî xêr û bereket e. Piştî fitarê dê bi terawîh ên. Terawîha eger tu gihiştî camê xêreka mezin e. Eger xwe tu gelekî bi şor jî bî ji xwe neke li malê jî tu bikî bes ne wekî xêra camê çunku xêra camê ferq e ew hanûçûn bo te hesab e xêr. Ew ew gel îmamî û cemaetê û ew mihadere û ew xewatire wê têne gotinê menfeeteke mezin yê tê de hey. Tu bi şiyê qiyamuleyl berî bangê spêdê rabî xaseten ji berî Mesela paşî vê bo xwe hinde sunneta bikî, bo xwe dua bikî, eva hejî gelek gelek ya muhim e gelî bisurmanan. Nuqteyeke dî jî vê di mirov bo xwe bikit, bo Remezanê evê hizra xwe bikit te divê tu şûnî şîna sîh roja bigirî, tu şê 60 rojiya bigirî, tu şê not rojiya bigî, tu şê gele rojiya bigirî. Êk dê bişta min çawa mane şexsek im, Belê heku te fitareyek da bisurmanekê, eve te rojiya wî jê kirî, rojiya wî jî kêm nebî. Rebbil-Alemînî xêra hindî rojiya wî dê bo te yê te nivêsînê. Pêxember dibêje, Men fettera saimen kane lehu misle ecrihi geyre innehu la yunqas min ecris-saimi şey. Min to fitarê heskî qesbekê bidê, hekî fireka avê bidê. Û çend zane bi gavî meselen gelek bira Xwedê xêra binivîse tîne camê îftarê çêdikin. An tu rabî meblexekê çêkî pinêrî meselen wekî em bêjin cihê feqîr a welatê misilman e an na miletê me nav ewî gelek feqîrê teyn birayekî pê teklîfekî bêjî eve hindek erzaqî bikire ser malê ewîdiya feqîra wezeke eve bo te bê îftar. Bila lê pêşkatî jî ne le tu bi kelînî bidiyê. Her yekê meselen be çend aîlen em însan bere xwedê em gelek cara wextê çine van van Aldi û Walmart de her 500 600 dolara tînê mal heko yekê ji wan 500 600 dolara 40 50 mala dê vegirin Kurdistanê. Eve tu biye şirîkê rojiya wan e. Yani tu belaş nakî tiştî. Hemî inyeta te ticareteke li gel Xwedê Teala. Nuqteyeka dî gelî birayê Misliman mirov Hizra hindê bikit ne hema ewî diyê mirovî bi tenê bi rojî bit. Belku devê mirovî rojî bit ji xeybetê, ezmanê xwe bigirit ji xeybetê û fesadiyê û nemamiyetê. Belku destê mirovî rojî bit ji heramiyê, pên mirovî neçine heramiyê. Belku de guhê mirovî guhdana ji heramiyê bit, çavên mirovî nazara heramiyê bikit, da rojiya te hemî leşê te bi rojî bit. Ne însan hema bes tênî û birsî bit, ne ew rojî ne kafî ye. Belku rojiyeka exlaqî jî mirovî hebit. Dê çawa exlaqê xwe parêzit? Însanê rojîgir çênabit wekî însanekî heşe bê dîn bit. Hema ezmanê wî û çavê wî û destê wî û guhê wî hemî wesa şor bikin ke ennehu Remezan nîne defî ne tiştekê mezin e. Nuqteyeka dî gelî birayê Bisilman, Pêxember silavê Xwedê ser min hedîsekê dibêj bêje îza kane ewwel leyleti min şehrî Remezan suffidet şeyatîn ve meredetil cin ve xelleqet ebwabin narî felem yefteh minha bab. وفتحت أبواب الجنة فلم يغلق منها باب وينادي مناد يا باغي الخير أقبل ويا باغي الشر أقصر ولله عتقاء من النار وذلك كل ليلة. Ev hedîseha çenda bi ciwan û berket ye. Her şeva êkî, şeva Remezanê şeytan têne girêdanê. Cehnem dergeh têne qifilkirin. Behişt dergehê pê têne vekirin. Li vê rê dibêje te û gaziyek tê tiş. Bêjtiya bax ew ê te xêrê divêt were. Kerem ke pêş. Ew ê te xirabî bivêt bisekîne li cihê xwe evro ne roja te ye roja xêrkeran e. Û li vê rê her şevekê Rebbil Alemîn wek caîzeyekê did hinda mirovê di bisurmanê di rojîgir azad kir ti şagirê cehenemê. Efwa îlahî jê digirit. Erê gelê bisulmane ma em ne hemî gunehkar in? Erê ma me nevêt em vê mertebê bi dest xwe ve bînin, em jî ji uteqa hesab kin. Belê vêt em remezaneka wesa biha bigirin, hemî tiştê me bi rojî bit. Destê xwe yê xêrê veke. Umûrê xwe yê dinyayê sivik bike, bêje dinyayê carê bi rawesta evro ne roja te ye. Evro roja axiretê ye û da tu ji wan kesa hesab kî bêne hesab kin ew ê ji uteqa şehr Remezan. Hâzâ estagfirullaha lî ve lekum ve lisâiril muslimîn estagfirû innehu huvel gafûrur rahîm. الحمد لله على إحسانه والشكر له على توفيقه وامتنانه وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه صلى الله عليه وسلم وصحابته وسلم تسليما كثيرا. أما بعد فيا عباد الله اتقوا الله تعالى ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم وتمسكوا بكتاب ربكم. ثم اعلموا أن الله سبحانه وتعالى أمركم بأمر بدا فيه بنفسه فقال جل من قائل عليما إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى والسداد في الأمور. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا. اللهم اجعل الحياة زيادة لنا من كل خير، واجعل الموت راحة من كل شر. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا أديته، ولا مريضا إلا شافيته، ولا ميتا إلا رحمته، ولا حاجة من حوائج الدنيا إلا قضيتها يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والسلامة من كل إثم والغنيمة من كل بر والفوز بالجنة والنجاة من النار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على النبي محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Gelê birayê Bisilman şeveka dî wek dewreyekê saet 7 heta 10ê ya li vêrê he camê bo gencana bi tenê ne bo kiçkawana bêne vê dê istifade jê kin behsê Remezanê û umûrê dî Xwedê xêra we jî binivîsê. Waqîm selam. الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الفلاح قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. لا إله إلا الله سيدنا محمد رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم. حقا استووا واتصلوا رحمنا ورحمكم الله. استووا واعتدلوا وأثابني وأثابكم الله. اللهم قنا عذابك يوم تبعث عبادك. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل؟ ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وارحمنا أنت مولانا. برایانی بەڕێز، السلام علیکم و رحمة الله و برکاته. هەر دوو هەفتە لەمە پێش 18 مانگ بوو لەگەڵ ئێوەی خۆشەویست دانیشتین دەربارەی project ی سەنتەری سەلاحەدین کە مزگەوتێکە و هەندێک ئەو شتانش کە پێویستێتی لەگەڵ مزگەوتە. ئینشاءڵڵا خەریکی دانانی پلانێک و وەسائلێکین کە بتوانین بە زووترین کات project دەست پێ بکەین و project ێک بتوانین ماوەیەکی کەمدا ئەو project ە بەدەست بێنین ئینشاءڵڵا. ئەوەش پێویستی بە هاوکاری هەموو لایەکی هەیە، پێویستمان بە هاوکاری ئەوەی ئەزیز هەیە کە هەمیشە هاوکاری سەنتەری سەلاحەدین و هەمیشە هاوکاری ئەو مزگەوتە بوون. بە پشتیوانی ئێوە ئەو مزگەوتە هاتوتە کایەوە. ئینشاءڵڵا هەمان کاتیش پێویستمان بە هاوکاری ئێوە هەیە. پێویستمان بە هەندێک لجان هەیە، لجانی هەندەسی تەشکیل کەن، ئەوانەی کە مهندسن ئەتوانن هاوکاریمان بکەن. لجانی مالی کە ئەوە لجنەیەکی زۆر زۆر گرنگە، پێویستمان بە هەموو کەسێک هەیە بتوانێت هاوکاریمان بکەن لجانی مالیدا بگەڕێن و بڕۆن بگەن بۆ پارە. ئەوەی بتوانێت هاوکاریمان بکات بابێت لە ئۆفیس ناوی خۆی بنووسێت ئینشاءڵڵا، و ئیلا خۆمان تەلەفۆنتان بۆ ئەکەین دێنە لاتان بگوتوان هاوکاریمان بکەن و حەز دەکەین گوێشمان لە ئارا و لە فکرە و لە نەقدی ئەوەش هەبێت کە چێ ڕەئیەکتان هەیە بەرامبەر بە project ی ئینشاءڵڵا، چۆن بتوانن هاوکاری بکەن، چ پلانێکتان هەیە، پلان بەڵکو شتێک لە ئێمە باشترتان پێ هەبێ ئینشاءڵڵا. دەرگای مزگەوت کراوەیە بۆتان. دووەم هەر گۆڕانکاریەک، هەر شتێک، هەر پێشڕەویەک لە project ی هەبێ ئینشاءڵڵا update ی ئێوە دەکەین. ئەگەر هەفتانە بێ یا دوو هەفتەی جارێک بێ ئینشاءڵڵا update ی ئێوە ئەکەین. سیامیش دەرگا کراوەتەوە بۆ هەموو کەسێک کە ئەگەر هەر پرسیار هەر شتێک بە دەربارەی project ی بەخێر بێت سەرچاو. سپاستان ئەکەین، خوازە خێر هەموو لایەک بداتەوە، خوا پارێزگاری ماڵ و مناڵتان بکەن ئینشاءڵڵا. السلام علیکم ورحمة الله وبرکاته.